Et je vais aller où? Ça, c'est plus mon problème maintenant. Je m'appelle Cléo, j'ai 22 ans. Ça fait depuis peu que je vis seule dans la rue. Je me retrouve sans toit, virée de chez moi, dans la rue. Les gens passent comme si j'étais invisible. Et moi, je les vois, je les observe. Ma mémoire est ma fidèle amie pour m'occuper. Je me souviens de chaque visage et de leurs détails. Alors je dessine. Mes dessins sont ma seule compagnie dans ce monde qui m'a rejetée. Chaque coup de crayon me redonne un baume d'espoir. Mais au fond, comment pourrais-je retenir tous ces instants fugaces, tous ces petits bonheurs qui me semblent si lointains? La réponse, si elle existe, se perd dans l'ombre de mes pensées. Ces temps-ci, ma vie se résume à contempler le monde et les éléments qui les composent. Parfois, je me demande ce que ça ferait d'être dans la peau d'un insecte. Leur monde et leur mode de vie est si différent du nôtre. Ils sont calmes et solitaires, contrairement aux hommes qui sont de nature bruyante, égoïstes et hypocrites. Ce parc est un havre de paix au milieu du chaos de la ville. Ici, les cigales chantent des mélodies d'été. Comme une fourmi solitaire, je parcours ce monde en quête d'un refuge, d'un abri contre la tempête. Les regards des passants me transpercent de leur indifférence. Mais tel un papillon, je refuse de me laisser écraser par l'obscurité. Mes pas résonnent sur le sol comme une empreinte de ma présence dans cet espace partagé. Chaque banc, chaque arbre, chaque recoin de ce parc, je les connais tous par cœur. Les fleurs que j'effleure taquinent mes sens en me rappelant que la beauté existe, même dans les coins sombres de ma vie. Je continue ma balade dans ce lieu qui me ravive tant. Les rires des enfants résonnent dans l'air, mélangeant bonheur et affection. Ici, le bonheur semble à portée de main pour ceux qui ont la chance de le saisir. Les enfants profitent de leur insouciance, ils ont bien raison. De mon côté, je continue à avancer, à chercher ma place dans cette ruche humaine. Les murmures des étudiants en quête de connaissances sont une musique apaisante à mes oreilles, me rappelant que je ne suis pas seule dans ma soif de comprendre. Entre ces étagères remplies de savoir, je me sens si vivante. Chaque livre est une toile tissée. Ici, je suis plus qu'une simple sans-abri, plus qu'une fille oubliée par le destin. Les pages tournent sous mes doigts, dévoilant les secrets enfouis depuis des siècles. Dans cette oasis de savoir, je trouve un refuge, un instant de paix. Un jeune homme, sûr de lui, s'approche avec un sourire charmeur. Je sens ses yeux posés sur moi, je me sens comme une petite bête dans son jeu de séduction. Mais au fond de moi, une part de moi se sent flattée, comme si enfin quelqu'un me voyait, me reconnaissait pour ce que je suis. Le soleil descend, le ciel vire au jaune pâle et se couvre derrière ces épais nuages. Sur la colline, je suis seule. Il n'y a pas de jolis mots pour décrire ça. Les insectes bourdonnent autour de moi comme si j'existais pas. Peut-être qu'ils ont raison, peut-être que je suis juste un truc qui passe, mais je ne veux pas être juste ça. Je suis là, sur cette colline, à regarder le jour finir, à chercher un sens à ma vie. Peut-être que je trouverai rien ce soir, mais demain, le soleil se lèvera encore. Et moi, j'espère que j'aurai une raison de me lever avec lui. J'ai beau me souvenir de chaque petit détail de ma vie. Au final, la vie c'est long. Ça dure et c'est dur. Surtout au début, au milieu et à la fin.